Kawng Ra mare makau kaw gasat poi byin ai majaw, mare masha ni hkrit tsang nga ai shiga. Janai Kawng Ra mare makau, Maisau Post kaw Myen hpyen tap, Hkalaya 86 hte KIA 84 dap dung ni gasat gala majan byin ai majaw, mare masha ni hkrit tsang nga ai lam, buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten, Myen hpyen tap kawn, mare makau hkan, ginra jasan ga baw hte, Nowemba 17 ya shani, janai lam 6 ba mayan hkan, sanat kaji kaba gap nna, mare makau hkan Myen hpyen tap shamu shamawt nga ai majaw, mare masha ni hpe, mare shinggan de n hkawm sa na matu, seng ang ai mare sarang ni tsun sadi jaw da ai lam, mare masha langai ya na zawn tsun ai. Ya anhte mare masha ni dai ni gaw, mare baw mare mai gara de ma n hkawm sa ngu ai, mare kata wa sha nga ngu ai, dai mare shinggan gaw ma ya mi, ya ma u danai lam hkaw na hpa mayan hta e, shanhte sanat kaba ni, sanat kaji ni, shanhte tap taw nga ma ai. Myen hpyen tap kawn, ginra jasan ga baw hte, sanat kaji kaba gap bang ai majaw, mare masha ni yi sun hkauna, n lu sa, mam n lu jan la yak hkak nga ai lam, buga masha ni tsun ai re. Ya ten, Janai Muk Lung kata, Myen asuya mare up hkang rung kaw nna, mare shinggan de n hkawm sa na matu hte, Myen hpyen tap kawn, sanat kaba gap na masing nga ai majaw, mare shinggan de n le na matu, tsun sadi jaw ndau nga ai hpe, buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai chyun shata hta mung, Myen hpyen tap kawn, N-ga ga mare, Nam Hkam mare hte, Payin Maw ginra ni de htu shatut hting gasat lung wa ai majaw, mare masha mun kaba hpyen yen tsinyam hkrum nga ai lam chye lu ai.